deefuŋo la buloo ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke naafuloo la aniŋ jamaa la kontoo la karoo la. I ko i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye loodulaa taa ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Ka a fo Gambia Press Union, meŋ mu kibaari janjannaalu la kafoo ti, National Disaster Management Agency, bundaa meŋ marata alandaaroo kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke jaatikendeyaa la karoo la, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo meŋ dii i la, i ye bula a nooma, anduŋ wo ɲaama faŋ, i ye a kuwo ɲiŋ, i ye a taamandi, i ye a bondi i ɲoo to, kodoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ konti bo wo la, tumoo meŋ na coronavirus be keeriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, tumoo meŋ na i ko i ye seedoolu meŋ londi i ɲaa kono, a maŋ ke see la haalamaa ti. Ɲiŋ ɲaama ŋa ɲiŋ bundaalu meŋ fo ali ye, FPAC ye kumandiroo ke poliisoolu la kuntonkoo la, i ko a ye ɲiŋ bundaalu, a ye i kisikisi, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko n na hakiloo be a kaŋ, i be a tara la kooma to, FPAC keta bundaa ti meŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo tambindi. Kaŋo ɲiŋ i ye a tambindi luŋo meŋ na, wo le September karoo tili 14, meŋ ɲiŋ taŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Daameŋ ye a loŋ ko baŋ Grant Management Committee aniŋ Gambia Press Union ye a fo i ye le ko i ye kodoo seyindi ate Accountant General la, wo le meŋ ka mansakundaa la kontoo kodoo, kodoo mara, i ye kodoo murundi a ma, meŋ bi taa kaaɲaŋ na dalasi 500,595,959, burudu 16,089, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, wo be dendiŋ coronavirus la kodoo la, i ye meŋ dii i la nuŋ kooma to, puru i ye a dii kibaari janjaŋ bundaalu la, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ko tumoo meŋ na i ye meŋ fo, wo le niŋ i koyita puru ka ɲiŋ kodoo murundi ate ɲiŋ Accountant General la, poliisoolu la kuntonkoo si kisiroo daamuta ɲiŋ bundaa la kuwo to a sariyaata ɲaameŋ. I ko wo ɲaama Gambia Press Union, i niŋ ɲiŋ Grant Management Committee, wolu keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i la senior manager, meŋ marata kodoo ɲiŋ na kuwo la, aniŋ konti boroo la karoo la, wolu ye meŋ fo wo lem, wo lem project o ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo lem Mass Jallow ti, i ko ate ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. Konti boroo la karoo la, aniŋ kodoo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le taata kibaari janjaŋ bundaa doo la karoo la, hani bii i ye ka munta wo kuwo ɲiŋ, i maŋ a londi noo bulu kaŋ foloo, i ye a yitandi. I ko ate ye meŋ fo wo lem seedeyandiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be i bulu, aniŋ ɲiŋ kodoo la kuwo, miŋ ye a loŋ ko wo le dalasi 585,959. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia Press Union ye a disburse le, wala kodoo ɲiŋ i ye a janjandi kibaari janjaŋ bundaalu teema le, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama, i be a tara la ko de, kambeŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le sotota, doolu maŋ ke a ɲaama, i ye a yitandi. There was no evidence to suggest that the funds were accounted for. Seedee maŋ tara jee, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ko ɲiŋ kodoo la kuwo konti bota le. Bank statementolu ɲiŋ fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko doolu be jee i maŋ a londi i ɲaa kono. I ko niŋ a maŋ ke DSK Radio ti, a ka munta doolu maŋ tara jee, ko feŋ maŋ tara jee, meŋ ye a loŋ ko wolu ye wo kuwo ɲiŋ, i ye a ke a ɲaama, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kontoo ɲiŋ na kuwo la, aniŋ i la bank statement ɲiŋ, i ye a yitandi. Bari siirantiyo, meŋ mu Alhaji S. Karbo ti, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ Gambia Press Union ye, a ko i ye ko de ali la loodulaa, a be a fo feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali la taa fo la le, dunoo ɲiŋ be FPAC la kaŋ baŋ, puru i ye ke kibaari janjaŋ bundaa ti, i ye ɲininkaa meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Bari m be meŋ fo la wo lem, ntelu la loodulaa mu meŋ ti wo lem, kodoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ntelu maŋ tara ka a janjandi kibaari janjaŋ bundaalu buloo kono. Wo ɲaama Gambia Press Union, kodoo ɲiŋ atelu le ye a dispose wala atelu le ye a bondi. Siloolu meŋ ɲanta ka taa, ali wo taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ na. So now we are forwarding this to IGP. Saayiŋ atelu la kuwo, m be a samba la poliisoo la kuntonkoolaayaa, anduŋ wo ɲaama faŋ i si simpaa ɲaa taa kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. Committee member unnominated Nam, committee member lem, anduŋ ate mu tomboŋ député le ti, Kebba Lam Fofana, i ko a ye kumandiroo ke committee ɲiŋ na, ka a fo i ye ko de, a ye i ɲaa kaasi, a be ɲiŋ kumakaŋolu la, Gambia Press Union be meŋ fo kaŋ. The GPU are closely working with the auditors. Gambia Press Union, i niŋ auditor ɲiŋ be dookuwo la. Their submission is what matters. I ye meŋ fo jaŋ wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Leetaroo ye meŋ fo nuŋ kooma to, wo mu i la miiroo ti le, wo maŋ kumakaŋolu boyindi, auditor ye meŋ fo, i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i taata National Disaster Management Agency, ɲiŋ mu bundaa ti meŋ marata alandaaroo la kuwo la, i la executive director, Sana Dahaba, i ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko niŋ i ye a jiibee, domoroo miŋ ye a loŋ ko a la hapoo taata kaaɲaŋ, dalasi miliyoŋ 1, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i boyita puru ka wo deliver, wala ka a futandi a ɲanta ka futa daameŋ. Tuloo miŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ miliyoŋ 36, wo miliyoŋ 36, 600,000. I ko fanaŋ i ye a fo a ye fanaŋ price certificate o naa fee la. Daameŋ ye a loŋ ko domoroolu meŋ tiɲaata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko mennu maŋ beteyaa, a tumoo meŋ na i ko a ye certificate o wala kaŋo londi i ɲaa kono, Food Safety ye meŋ fo wo karoo ɲiŋ na. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ko i ye a fo a ye le nuŋ kooma to, niŋ i boyita puru ka wo ke, m be i la kuwo samba la police kundaa to, puru i ye i kisikisi, i ye a yitandi. Chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo le be FPAC, Honorable Alhaji S. Darboe, i ko a ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ko National Disaster Management Agency, i la boss meŋ ye a loŋ ko wo le Sana Dahaba ti, kuma kalimoolu, wala kaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, tumoo meŋ na i ye ɲiŋ kaŋo tambindi, a la kanandiroo ɲiŋ a maŋ i ɲaa faa. Ɲiŋ ɲaama faŋ i be a fo kaŋ, i ko a la seedoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le landi, a maŋ ke seede ɲaalamaa ti. Doomoxo bi jee faŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ seede maŋ soto, meŋ be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na, ye a yitandi. From our review of evidence, ka tambi niŋ ate ɲiŋ seede jaaroolu la, meŋ ye a loŋ ko disaster ye wo le naa feeɲ jaŋ, aniŋ kibaaroolu mennu be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na. N be a fo la ko de, miliyoŋo meŋ taata kaaɲaŋ, 3,500,000, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ disaster victimoolu la, mennu ye maŋ alandaari kuwo, mantooroo ɲiŋ ye a soto. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be aniŋ coronavirus la kuwo ɲiŋ. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i la kuwo maŋ soki ɲoo ma. Ɲiŋ ɲaama, evidence of delivery la, n lafita seedoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le bi taa kaaɲaŋ na tuloo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tuloo liitari 10. Meŋ bi taa kaaɲaŋ na